No da, tus noog no puas tab txhom tau yeej tau cog lus nws kom foom kom tau nas, tau nas ces tso nws mus na. Thiab coob kawg cov no. Ya pais xob mag dua ntxiv os, puas tab mag lub vas no. Mag lub vas no puas tab kuv daws tau. Pais ntxawm. Pais lauj. Mus zoo na, txhob rov qab los mag ntxiv na. Sib ntsib dua mog. Mus zoo koj. Ciaj ciaj na. Ncuav. Qhav heev. Ib leeg xwb ces thaij tsis tau thaum tua nej saib ne. Qhov no yim nas tshaj ces puas tab tsis tuaj zov qhov no. Khuv xim dhau. Tug nas hoob twm, ib tug nas hoob twm txais kiag tsob ntoo no, nqes kiag qhov no rau nram no lawm. Mob siab tiag. Tab tom ntsia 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 aib nas ncuav no, vim dhia pem cov xyoob pem no, tab tom tshwm plaws pem, pom nreev cov yav nres nkaus. Xyuas hlaib kiag no. Txiv muab nas tiag no na. Khuv xim dhau, cov puas tab tsis los nyob no xwb. Tuaj txiv peeb lab saum no nas noj tshaj plaws na. Tsob ntoo tsob nram no, tsob dawb dawb nram no. Khuv xim tiag, tab zov tsis tau cuv. Ke no. Zoo siab tiag. Tug txiv no. Tuag sub, tsis tau tuag li. Ciaj na. Txiv tiag. No ib tug nyob hauv npam laus no thiab. Qoos kawg li os kuv na hnub no. Hauv no xwb. Hauv xab nib kom pho na. Laib xoo tu na. Ka los na. Nws kawm ka los xoom tug. Mus nib dab khoom xeb no. Nws tais lawm. Tais, tus nib tus phuj no. Xoom tug. Qhav thej lawm. Hmo no peb ces tau li no xwb, tau rau tus, tau ib tug nas hooj twm, peb tug nas txheeb, ob tug nas, ob tug hooj twm os. Nas hooj twm, no kuj yog hooj twm. Nas Txheeb, no Nas Txheeb tuaj haus yeeb, Nas Ncuav tuaj kav duav, Nas Hooj Twm tuaj kav xwm na. Coob tshaj plaws peb na, tseem tshuav ib co tsis tau los li. 11 leeg koj. Coob tiag tiag peb na. Tshuav ob tug hauv nab loj tsis tau los, seb ob niag los seb ob niag ho puas tau li cas. Theem ib pliag muab. Tsis pom nqaij thiab no cas theem noj nqaij tas mas muab. Ces mas muab. Thaij duab. Kuv tus ceg koob li tus no xwb ntag. Ces koj ib thaij tas. Tsis tshuav neb cov tsis tau qhaub koob tsis zoo siab los. Tus thaum peb los quaj quaj ntawd yog. Ua no peb ces kaw lom zem kom tau na, cov hluas tab tom tseev na, nyias tseev nyias tus li. Tshuav ib co pem no. Muaj ntshav kuj txhaum YouTube thiab lawv hais. Lam ua si. Puas sab na me tub? Los nrad los haus dej nram kwj ha los xwb. Xyov mus nrhiav dej puag nram kwj ha nkaus xwb ntag. Neb puas npaj txuj lom a? Tsis muaj txuj lom ces peb ces plhaj li lauj. Tsuav tau cov ntawd mas tau li. Tsis dob ib tug. Nkaus thaum peb mus plob pem toj siab, cov Hmoob Roob Xyoob tuaj, lawv hlawv ib yam no lawv xob rho tes kov, kev cai dob nas mas rho tes kov mas plaub tsis los li lawm. Leej twg hais li ntawd? Yog dob li koj mas coj li ntawd thiab. Peb cov no mas peb rhaub dej ne, peb muaj lab dej. Lawv cia li hlawv ib yam no kom kub hnyiab ces lawv mam plhws xwb na. Poob tsawg tiag xwb. Lawv tias tsis rho tes kov li ua ntawd mas tsis los plaub lawm. Cuag cas ntawd cuag yog qhov cub. Cov nas tod nqa los tas mas. Wb tias tsis tso tes kov na. Mas tsis nco qab ntsia xwb du lug. Ob tug puas tas ua los? Ob tug puas tas txog tas no. Kuv twb ob tug tus no xwb. Nyob puas tab los ces yeej qeeb. Ub, nyob qab, peb tom mab yom. Muaj mab kawg nram qhov tas wb muag yom. Mab noj mab yeej nti poob hauv ne mas. Tab sis kuv twb tsis pais saib tod, twb tias nas noj kawg na, kuv twb tsis mus saib tod li. Koj nyob npaum kwj ha koj pom, koj nyob kiag nram qhov koj tej nyob hauv ntsia kuv sav. Tau kwj ha maj maj kuv tsis xauj li. Nyob ntawd es koj pom lub chaw kuv zaum ntawd. Ua cas kuv niag pas tsis kub hnyiab thiab. Nyob kiag nram qab chaw ntawd, kuv li pas dab kuv nyob saud tua nas ntawd. Tiag tiag mas kuv yeej zaum pem no tab sis kuv hnov nas txeeb nas twm quaj na koj, kuv thiaj taug kwj ha tuaj nyuam qhuav tuaj tuaj txog ntawd koj siv pleb suab poob tau tib tau ntawm cov hav toov laj. Tuaj ncaj koj kawg. Tus tshuav, tshuav nqa ib tug ntawm no seb. Ua xub twb yog peb mus thaum peb mus puag kev mas muaj haj yam tau ntau yom. Ob lub zuam no cas twb khawm no twb hlawv mus no kav tsis poob na. Lom zem xwb hmo no peb. Tus pas no kawm tseg tag kis yuav siv dua. Xiab cov pov ncej, xiab tog ntseg hauv kiag xwb. Ntug. Mas, los seb me tub. Phaiv mas tsuas teeb kuv ua nas ntau. Tsis muaj tawb los mas. Nyiaj li na, nyiaj li. Ib pliag ces koj xub tas thiab tiag. Kuv los mag qhov no, kuv los noj lub noj hau no. Ua hnub kov pob zoo os, ua hnub ib noj tsis tau. Ua qab thiab ces yog. Tsis xyeej hais lus li puas yog? Kwv li no tiag, yog. Tsis hnov nas ntsooj quaj li yom. Zoo nkauj yog sab tod muaj nas ntsooj kawg na. Cov no kuv kuj kawm tau thiab, yog quaj kuv paub kawg. Yam nej hais noj phwab no tag kis li. Tag nrho, ntse mov noj kiag thiab tam no. Qhov no tseem tshuav nqaij thiab. Qhov qab thiab qhov kheej kawg nkaus no. Ua qab tiag, qhov no ces yog qhov qab plaws txias. Txias. Noj mov tag zom zaws ces sib tw los npaj pw zom zaws li no xwb na. Cov ntaus phaib los ntaus, cov tsis ntaus phaib los lawv ib npaj pw na. Cov no lig kawg li. Cov pw li cas los muaj tas na.